Nwng aphuru bahai khe nwsajwkno phat chakhe rohorwi mankha ba aphuru? Ang khe saimano haida, bo ba ano dolni nogo thanani sai kalang ble aphuru ba. Nwng buma wngkhe twi tangwi saimaya wngna kok klaisa nwng khe. Joto kisu buma naikhe sak naisinai, ang da naisinai. Morajwkma. Mai khori thani, dade, dade, mai khori de, ang maya khoi tongkha. Taro naikhe. O, biyango phaima sa mwnai nwng? O, nwng yang phaima sa. Nini o bwrwima no ba, boron jani siniya nukya chwla bai si, bai kaui thangma nuk bwlwi, o waisa phuru. Bikko, baba ano thangya hwnwi se sabla sa. Ari, ang se nukha na bwlwi, nijini mokol baithang bai thangmani. O, hai da. Obo buman chal swngnai ta. Morjwkmano ang phai tongo. Morjwkmano. Hoi, nwng aphuru nwsajwkno kharwi rohorya da, soike sala, rohor rohorya? Kobor da tamo no, kobor da manjagwi phaikha. Tamo ang da kobor no. Samno khna kasa, buphano khogwi bwsano kharwi rohoro hino. Buibo nuknai rok khaina sakana, borok nukgwi sakana alsano. Ang le chwra saka chwra dari le khana. Moso bwswlwi jat, nong jat hasa hamya. Burun jan natun kuren kok sai, jeli wala nyen mamang. Ang kok sapro, nwng kese kereng kok ta sade. Nwng boba hai ma tongnai, boba hai ke, boba hai ke tongde, ang kok sapro. Hai ke nwng chok bok khogri jagana. Chwngna, bati mwkhang khakiroi. Ah, monai sa, niji ke niji, bwswk naithok, del phutia khainai. O bati ma mwkhang nwng songwi chari tong khna bwlasa. Kok ta sadi nwng bise. Kaham chwlai slai tei slai kheno nwng tei bwrwino. O, ani khe oro kunu dam kwrwi kha haida? Oro nini kunu dam kwrwi. Nwng phano sompoti tong, nwng mano sompoti ta tong ang oro. Ani ama babuni sompoti kwrwi phano ani bwsani sompoti le tongo nugya da oro. O nukhungo tongwi manala kha. Birman swngcharo birman. Kwmai thangano salsa swk. Kwmai thang nwng morjwkma. Tai masa second hand bwrwi nai hai nwng. Ta wanan tong. Mornang sabai, ono tong mangla, buino ko beri tong masao. Koto bai, nong mwkhang nai muchung ya. O yar ba tam se ler tong kho. Dadi phadi hma ba. Mora no. Ba, mora yar ba pas paigla khabla. Thanga thanga khaima sabo dati na. Nugya sini. Mora ya. Pas paigla khabo. I, tamo borok ma mui rok poncha songya. Men mui kusum rok omdang chanani. Bai morjwkma. Norok hai kwmang tongmung sinai boroi. Mamui mui songya. Hei, mui kusum tu kusum hai pai mwnam khaibai mwnam suka tuk dek duk mwnam bai suka. Mung sana rung tu kri khada. Sal phai kai kemang da din par lai rohoi sinai. Ang kha tamo manwi songnai sa. Nwng ba alo ben bwthang khlai ri mam le morjwkma. Sabo songya, sabo chaya, ni nukhungo sab tong manani aswk bujak tokjak nang khai. Morjwkma, nwng siring tongna da tongya? Phikung yamphra da sana musung. Oi, nwng phikung yamphra se sana musung haja, char phaji, char phaji, tai bwswk buna musung kha bo phaji. Tong di norok, mo basa no nogo. Ang tak tai masa second hand gari nai tongya. Yar ba nogo da tongjani. Tam nogo da hwno yar. Omo nogo, bini nogo thang ma naigeno. Tam mui rok chaknya ba? Muya phanya ka swtwi phui rwkha gudok chao no. Sarigo. Mangso na hadis. Oi yar nogo de. Song nang tongkha kisa. Hai. O yar, yar nogo da to. Nini yar ba o sango no baira thang pai khe bola. O hajibo. Nogo hwnkhe thangkha. Tamo Agi sini lajin da norok tam mala mala chai naisik laisa se. Oh, agi rogo kisa misa nuk laikha, lama rogo malai phu rogo. Apung sinima ta kisa. Oh. Ang ba sini lai da tong ta. Sinima sung ta. Obo hai khe tong su su ya ta. Bo da yar ni bini bai no. Obo hai khe khai tong phai nai. Bo ba bini bwsa se gwnang bwlwi. Mora no na tini kukur nongkhor nai gana. Rom pujagwi tong nai. Yar ni bini bai no sai rw nang bo. Bini bwsa gwnang se gwnang. Rom pujak tong nai. Mora. Hakowa thangkha. Abono baino sairen. Na, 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 koron kutuli rohornai kha ta. Mora, abono sairen. O bai, ang phaima kha obo haisi. Khna kare ani kok kisa. Tuma kok? Bai, o borok tamo khaisa aro, nor tamo kwla, gusti ta. Gusti ya, bwsai hinwi no oro phai tong phaikha ta. Ani bwsai bwsa bo kwrwi hinkhe ba ano no. Bobo hi hinwi tong phaikha ta. Bai, o borok thul kharap se thul kharap. Ekdom ko bakpar. Duniani kosi. Ekdom asuda. O bhai asuda ang nukya kho. O borok bihik bwsa gwnang se. Bwsa bo tongo, bihik bo tongo. Nwng bono bahai khe twi tongkho. Bono ri hodi o jagani. Bai, obo bihik bwsano bwswk bu saiman. Bu sini buoi. Phungo buo, sarigo buo, diboro buo, obtwi borok sabo, bihik bwsano maya kwrwijak. Nwng bono bahai khe twi to. Obtwi borokno lwkhrai se rohor nango. Ta twi di bono, swngwi nai di phaikha khe. Swngwi naila, ang samani. Oh, hadi bo, bo bo sabla se, bihik bwsa kwrwi, nok nukhung kwrwi hinwi se ano phai tong phai bwla se bo bo. Bai. Obo nono nana bagwi bo sanaino, bihik kwrwi, bwsai, bwsa kwrwi, kaijakya kho sikla hinwi sanaino. Obo hai bakpar ang no nukya kho ha saka o. Ma, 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 ang thasing go nukphuru joli si tong ta ani bwkhao khe bono ang bai, nwng bai tamo hwnjakno hwnwi se ang sala salaiya ta. Wngkha kho, phaigra tong, phaikhe hwnkhe swnglai nang bono. Do hwnkhe ang thangra sino. Do kho. Nwng aro bihik bwsano buwi togwi aro namani tei masa. Ani yarni bini bai no. Ayang bo sai riyan tabuk. Bwsano bo sai riyan, bihikno bo sai riyan. Nwng ano kubui khe sala, nini bihik bwsa to tong kwrwi. Aha, kwrwi. Ang nwng tamni chalak sai tongno ne? Thaisingo mwnai bini yar hai phuru sablasa. Tamo no kobor tongbai khe kobor. Nwng bo makha nihik no agi bu humlasa. Hai hinwi sai kwlang wngo. Sab sa nwng no sab sa. Ang bebak sai manjak bole nini o chalak rok no. Hei, nor kobor tong ba? Ko kobor kok da sai tong khana. Soi soi sama rok no. Mwnai bini yar sama no ang bo bisas thang ya ta. Oi, bong kok da kok hwn tong. Abar hai nwng gorok tong nai mang sla. Ei, tam nang ya kok sai tong. Mora lama o bo samtai tangmani sut thorsa se ma phaio. Kake, o kake. Oi. Nogo da o. Nogo no phade. Nwng kakani khobor da khna ka? Tamo ba, tamo asuk re. Uff, kaki, nongni bagwi wana sok ang le. Ako tamo kha saka de. Kaka ba ani yar ni bini bai bai se chamri kai tong khe bole. Tongwi thung, jeswk wng thung sida morang sa, ang tabo o nokni se nokhorwi thang sinani. O nogo tongwi, birman chwng siro ang. O, o kaka bo tongna rwngya no. Wana sok. Uff.